Verið öll hjartanlega velkomin í þennan 50 ára afmælisfögnuð lífeyrissjóða á almennum vinnumarkaði. Ég heiti Valur Freyr. Og ég heiti Jóhanna Vigdís, stundum kölluð Hansa. Og maðurinn sem ekki kominn á bak við flygilinn, eða hann kominn hérna? Jón, ertu þarna? Nei, hann ekki. Nei, hann ekki hérna. Hann ennþá bara hérna mér á vinstri hönd af því að við þurftum aðeins að víxla dagskráni af því að við erum með óskaplega önnum kafinn leynigest. Já, sem nú bara eiginlega allt í öllu í ríkisstjórn Íslands í dag. Mjög tímabundin. Hún forsætisráðherra og mér skilst hún sé líka fjármálaráðherra í dag og hún ætlar að segja nokkur orð. Þannig að við bara bjóðum hana velkomna á svið. Katrín Jakobsdóttir, gjörðu svo vel. Komið öll sæl, kæru gestir og til hamingju með afmælið. Það var svokallaður rangur misskilningur þannig að ég mætti hér 4 í útskrift Fjölbrautaskólans í Breiðholti til að tala sögu lífeyrissjóðanna og síðan áttaði mig á því að það var 4:30. Þannig að ég þakka allra náðarsamlegast fyrir það að fá að vera hér í upphafi þessa fundar. En gallinn að hér var ætlunin að byrja á léttunótunum áður en ég kæmi að vera leiðileg. Þannig að mér hefur verið sagt að til þess að fá að byrja þurfi ég að vera á léttunótunum sem nú ekki endilega mjög góð hugmynd. Þannig að ég ætla að byrja bara á ræðunni og athuga hvað ykkur finnst hana. Því ég fór að sjálfsögðu að hugsa, ég var svo spennt þegar Þórey bað mig að koma hér og tala á afmælinu. Því þegar hún sagði þetta við mig, ég held að það vera ársfundi Seðlabankans, getur það verið? Þá sagði þú, ert ekki til í að koma og tala á afmælinu? Og þá sagði ég, jú, mér langar svo að koma og tala lífeyrissjóði, því þetta gamalt áhugamál mitt. Og þá hugsið þið, af hverju eru lífeyrissjóðir gamalt áhugamál Katrínar? Jú, eitt af því sem var hluti af mínum fræðilegu áhugamálum þegar í mínu fyrra lífi ég nam íslenska bókmenntir við Háskóla Íslands var auðsöfnun í íslenskum bókmenntum. Og mér langar að tala aðeins það, því ef við höldum að lífeyrissjóðir eigi 50 ára afmæli í dag, þá einhver sannleikur í því, en lífeyrissjóðir eiga sér samt miklu eldri sögu. Að safna sér fé til eldri árana kunnuglegt stef allt frá því að Íslendingar fóru að skrifa sögur sínar á blað, að minnsta kosti hér á Íslandi. Og það eru margar ályktanir sem við getum dregið af sögum auðsöfnun í fornsögunum. Og það var ekki endilega alltaf farsælt eða gott að safna sér fé. Þeir sem einna helst sökuðu að sér fjármunum og öðru verðmæti til þess að ávaxta það voru nefnilega drekar eða ormar. Og ef þið lesið fornaldarsögur Norðurlanda, þá voru þeir oft mjög ískyggilegir. Og ein besta sagan af ormi sem minnir mig dálítið á svona, sem segir svona ýmislegt viðhorf fólks til auðsöfnunar á þessum tíma, í Ragnarssögu Lóðbrókar. Það sem Herriður, jarl af Gautalandi, færði dóttur sinni, Þóru, og þið lásuðu þetta öll í menntaskóla, þið eru bara búin að gleyma þið, en nú munið þið muna það þegar ég fer með þessa sögu, því hún stórkostlegt. Frá því sagt að hann lét færa henni lítinn lyngorm einhvern dag, sem nú dálítið skemmtileg gjöf í sjálfri sér frá föður til dóttur. Ákaflega fagran, og þessi ormur þótt henni góður, og hún lét hann í sína ösku og bar undir hann gull, því það var það sem ormar vildu. Skammastund var ormurinn þar, áður en hann óx mikið og gullið líka undir honum. Þar kemur að hann komst ekki fyrir í öskunni og lá í hring utan ösku, eða dingju ösku Þóru. Og þar kemur síðir að hann komst ekki fyrir í skemmunni og gullið óx jafnt og ormurinn sjálfur. Svo hann lagðist utan skemmuna og svo saman tók höfuð og sporður og illur gerðist þar viðuregnar og enginn maður þorði að koma í skemmuna fyrir þessum ormi, nema þá einn sem færði honum fæðu og uxa þurfti hann í hvert mál. Ormurinn óx og gullið með honum og auðsöfnunin tengd við stækkandi og fitnandi orm, en eins og þið þekkið og munið, þá var ormurinn svo veginn af engum öðrum en Ragnari Lóðbrók. Orma tengjum við almennt við svík og pretti en ekki ráðdeild og fyrirhyggju. Og ef við setjum þetta í samhengi við samtíman og hugsum hvað getum við lært af sögu Ragnars Lóðbrókar fyrir lífeyrissjóði dagsins í dag, auðurinn vex eins og til ætlast, en sá sem á að gæta hans vex líka og enn hraðar og fyrir að verða vandamál.
Hafið þið heyrt þetta einhvern tímann í nútímanum? Þannig að við þurfum ekkert að líta til samtímans, við þurfum bara að líta aftur til sagnaarfsins og velta fyrir okkur hvaða spurningar menn voru að setja fram þá og þá áttum við okkur á því að allar sömu spurningarnar eru uppi á borðum í daginum í dag. Þeir sem forvalta peningi í nútímanum þurfa því að hafa í huga að þeir fara ekki að vaxa verkefni sínu yfir höfuð. En skemmtilegt líka er að Ragnar leysti málið og það var með tækninýjung sem voru loðbrækurnar. Þannig að við getum reiknað með því að unga kynslóðin og fjórða iðnbyltingin muni leysa þetta vandamál í samtímanum, ef við eigum að draga einhvern lærdóm af sögunni. Við erum með fleiri dæmi, Fáfnir í Völsungasögu sem lá á gulli andvara eftir hann drap föður sinn og gerðist auðvitað mjög illur. Hans vandamál var líka það að hann vildi ekki leyfa neinum öðrum að njóta fjárins og var svo hinn versti ormur og var svo drepinn af Sigurði Fáfnisbana. Og lærdómurinn fyrir samtíman, jú, það gæti verið rétt að það er ekki nóg að liggja á peningunum, heldur markmið lífeyrisins að nýta hann á frjóan og gefandi hátt, sem Fáfnir gerði greinilega ekki, heldur lá hann bara þarna og var mjög illur og það fór mjög illa fyrir honum. En það voru ekki bara drekar og ormar sem svefnuðu í sjóði, heldur voru það líka menn og í Egilssögu sem þið lásuð líka í menntaskóla og kannski oft síðan, erum við með 2 menn sem var mjög annt sína lífeyrissjóði. Skallagrímur, hann var farin að eldast mjög og lá á digrum sjóðum, en hann var nú samt svo nískur að hann vildi rukka son sinn, Egil, einhverja skuld sem var fé sem Aðalsteinn konungur hafði sent honum. Egil var náttúrulega jafn nískur og pabbi sinn og sagði við hann, hvað þér orðið féfátt, faðir? Og sagði svo, ég skal láta þig hafa silfrið þegar ég veit að þú þarft á því að halda, en ég veit alveg að þú átt 1 eða 2 kistur fullar af silfri. Og Skallagrímur var svo fúll við þetta að hann reið út þá kvöldið með kisturnar af silfrinu og gróf þær í jörðu og faldi undir hellusteini og svo fór hann heim og dó, af því hann var svo fúll. Og svo þegar hans fjölskylda kom að honum, þá sat hann meira sig uppi í rúminu, hann dó sem sagt í sitjandi stellingu af því hann var svo fúll út af peningunum og hann var alveg einstaklega ófrýnilegur, segir í sögunni. Þarna nefnilega fæst höfundur Eglu við hið mannlega eðli. Fyrsta lagi höfum við þess þörf fyrir að safna okkur fé sem við viljum eiga til efri árana, sem mjög jákvætt, en svo má spyrja sig hvað við ætlum að gera við féð. Og Skallagrímur, ef okkur fannst hann óbilgjarn, þá var náttúrulega Egill ennþá verri. Því svo safnaði Egill sér óskaplega miklu fé og ekki vildi hann leyfa pappa sínum að fá neitt af því. Svo var hann orðinn gamall og fúll líka og fór þá að segja við dóttur sína, jæja, nú ætla ég að fá silfurkisturnar mínar. Og hún sagði, hvað ætlar að gera við þær? Já, ég ætla að fara með þær hérna á Þingvelli, sagði hann, þegar þingi stendur yfir og ég ætla að kasta silfurpeningur út allt og horfa á alla berjast silfurpeningana. Og að sjálfsögðu, börnin voru að hugsa eigin hagsmuni, þannig að þau sögðu nei, þú ert ekki að fara að gera þetta, Egill. Og Egill var þá mjög fúll, þannig að hvað gerði Egill? Eins og pabbi sinn Skallagrímur, hann gróf silfrið í jörð, fremur en að börnin hans fengju notið fjárins. Þannig að þetta eru þær hvatir sem við þurfum alltaf að hafa í huga þegar við söfnum okkur fé. Og ég spurði mig þegar ég var búin að lesa þessar sögur mér til skemmtunar þar sem ég hafði kveikt á þingrásinni í fyrir nótt en var líka að glugga í fornaldasögur og Íslendingasögur. Bíddu nú við, þá lífeyrissparnaður bara til marks einhverja græðgi og annarlegar hvatir og við viljum öll safna okkur fullt af peningum og svo ætlum við ekki að leyfa neinum öðrum að njóta þeirra og frekar að grafa þá í jörð. Og ég komst að því sem nú góð tíðindi fyrir ykkur hér, lífeyrissjóði landsins, að eitt af mestu heillasporum Íslendinga samkvæmt fornsögunum að hafa komið á öflugu lífeyriskerfi. Einmitt nauðsynlegt að stofnanabinda lífeyrissparnaðinn til að koma í veg fyrir að menn missi sig bara í því að safna sér fé og fela það í jörð og gera ekkert gott fyrir féð. Þá stofnanabindum við sparnaðinn og stofnum lífeyrissjóðakerfi. Þannig að kannski var stofnun lífeyrissjóða í raun og veru viðbrögð við þeim lærdómi sem við getum dregið af fornsögunum. Og það hefur skilað því að Ísland nú í hópi þeirra þjóða sem eiga mestan lífeyrissparnað. Heildareignirnar námu 1,5 landsframleiðslu í lok síðasta árs og hlutfallið hefur farið hækkandi undanfarin ár. Og spár gera ráð fyrir því að lífeyrissjóðir stækki hraðar en landsframleiðsla á næstu árum og áratugum og þessi þróun haldi því áfram. Hlutdeild lífeyrissjóða í fjármálakerfinu hefur einnig aukist og eru þeir nú meiri en 1/3 kerfisins, yfir stærri en bankar og sparisjóðir.
Það sem merkilegt við sögu lífeyrissjóðanna hversu nátengd hún sögu verkalýðshreyfingarinnar og velferðarkerfisins. En grundvöll núverandi lífeyrissjóðakerfis á almenna vinnumarkaðnum má rekja til ársins 1969. Lífeyriskerfi opinberra starfsmanna á sér mun lengri sögu. Samið var það í allsherjar kjarasamningum á vinnumarkaði að setja upp atvinnutengda lífeyrissjóði með skylduaðild og fullri sjóðsöfnun, en þrátt fyrir þessa sögu sem hefst 1969 og ástæða þess að við erum hér í dag, eru þó fyrstu heimildir lífeyrissjóði hér á landi eldri en 50 ára. Lög frá árinu 1855 kváðu á rétt embættismanna til eftirlauna og 1904 voru sett lög skyldu embættismanna til að safna sér ellistyrk. Fyrsti eiginlegi lífeyrissjóðurinn var svo til með lögum 1919, forveri lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins sem var stofnaður 1943. Þannig að við setningu laga almannatryggingar árið 1946 voru lífeyrissjóðir orðnir 15 og 69 voru sjóðirnir orðnir 66, en staðan var þó enn sú að skylduaðild að lífeyrissjóðum var einungis fyrir opinbera starfsmenn og bankamenn. Aðrir lífeyrissjóðir voru tengdir starfsstéttum með ákveðnum fyrirtækjum og þá oft einungis fyrir fastráðna starfsmenn. Skylduaðild tók gildi árið 1970 og þá fjölgaði lífeyrissjóðum úr 66 í 90 og 10 árum síðar voru tæplega 100 lífeyrissjóðir starfandi hér á landi, sem segir allt Ísland. Því þegar við förum í þetta, þá stofnum við ekki einn lífeyrissjóð fyrir 350.000, heldur 100. Það bara okkar leiðdaldið. En þetta fannst fólki kannski aðeins og vel í lagt, þannig að með sameiningum hefur sjóðunum fækkað og nú eru þeir 21 talsins. Þannig að fjölmargir áfangar hafa náðst og í dag má segja að lífeyriskerfið byggja á 3 stoðum, almannatryggingakerfinu, lífeyrissjóðakerfinu og 3. stoðinni sem þá hinn frjálsi einstaklingsbundni eða vinnutengdi sparnaður, sem í samræmi við það sem alþjóðastofnanir á borð við Alþjóðabankann hafa mælt með þeim rökum að ellilífeyriskerfi eigi að vera bæði örvandi fyrir hagvöxt og félagslegt öryggisnet. Og lífeyrissjóðarnir eru svo sannarlega mikilvægir í efnahagslegu og félagslegu tilliti. Þeir hafa fjármagna fyrirtæki, auðvelda fólk að koma þaki yfir höfuðið, auk þess að tryggja því lífeyri í ellinni. Og sú staða hefur kannski ekki verið fyrir sér fyrir 50 árum að áhyggjur gætu skapast af umfangi eigna þeirra og áhrifum þeirra á virkni innlendra markaða. En staðan sú að lífeyrissjóðir eiga nú 1/3 fjármuna á Íslandi. Þeir eru umsvifamiklir á innlendum verðbréfamarkaði og eiga rúmlega helming allra verðbréfa og 38% af skráðum hlutabréfum á markaði. Nú eins og þið þekkið þá hafa lífeyrissjóðirnir líka komið að mjög miklum krafti inn í íbúðalánakerfið eftir 2016. Boðið hagstæðustu kjörin á íbúðalánum, þannig aukið samkeppni á íbúðalánamarkaði, en leið hefur sú samkeppni verið gagnrýnd af bönkunum sem telja sig vera í bári samkeppnisstöðu við lífeyrissjóðina vegna ýmissa þátta. En það áhugavert að sjá að útlán til sjóðfélaga hafa aukist tæp 25% í fyrra og sjóðfélagalán aukist 70% á raunvirði síðastliðin 2 ár. Lífeyrissjóðirnar hafa sömuleiðis aukið erlenda fjárfestingu sína sem þeir fengu undanþágu frá fjármagnshöftum 16 og svo auðvitað eftir að fjármagnshöftum var að mestu aflétt 2017. Það eru margvísleg rök sem hníga til þess að lífeyrissjóðirnir auki erlendar fjárfestingar sínar og þannig geta sjóðirnir aukið áhættudreifingu í eignasöfnum sínum auk þess að draga úr innlendum umsvifum. Því eins og kunnugt og kom fram í skýrslu sem unnin var fyrir forsætisráðuneytið að beiðni fyrrverandi forsætisráðherra Bjarna Benediktssyni eru lífeyrissjóðirnir mjög áhrifamiklir í íslensku atvinnulífi með víðtekju eignarhaldi. Stór hluti fjármuna á Íslandi í eigu fjölmenns hóps sjóðfélaga, í því mjög dreifðri eigu, en á sama tíma eru sjóðirnir orðnir færri, eins og ég nefndi, stórir og óneitanlega fyrirferðarmiklir. Síðan má ræða í þessu samhengi þegar lífeyrissjóðirnir eru jafn fyrirferðarmiklir og raun ber vitni bæði í innlendu atvinnulífi, íbúðalánamarkaði og sem eigendur fjármagns, þá iðulega spurt áhrif almennra félagsmanna og hvort þeirra gæti nægjanlega vel við ákvarðanatöku. Þetta mál sem ég hef rætt í raunar öll þau ár líklega þar sem ég var almennur nefndarmaður í efnahags- og viðskiptanefnd, því iðulega hafa legið fyrir frumvörp inn á Alþingi að breyta stjórnarkjöri lífeyrissjóða og tryggja það að almennir félagar geti valið stjórnarmenn, en ég veit það eftir þá umræðu sem við höfum átt á vettvangi Alþingis að sú leið ekki beinlínis heldur einföld í framkvæmd eða tryggir ekki endilega betri valddreifingu hjá lífeyrissjóðum. En þó að við séum ekki endilega komið lausnina á þessu, þá skiptir máli að við veltum upp spurningunni
og hvaða leiðir við höfum til að svara henni. Nú, ég nefndi hér þann starfshóp sem var skipaður 2017 til að skoða hlutverk lífeyrissjóða í uppbyggingu atvinnulífs og ég hef nefnt flesta þá þætti sem þau lögðu til, meðal annars aukningu hlutfalls erlendra eigna, stjórnarhættu og aukna samkeppni og fleira slíkt. En það skiptir máli að við ræðum, og það er hluta þeirri yfirlýsingu sem stjórnvöld gáfu í tengslum við kjarasamningana síðustu, lífskjarasamningana, að við ræðum framtíðarstöðu lífeyrissjóðana, hvert við viljum stefna með kerfið, því það liggur fyrir að eins og ég hef rakið, að margir hafa það sterkar skoðanir, margir hafa þar mikla hagsmuni og öll eigum við mikla hagsmuni í því að lífeyrissjóðakerfið fá að blómstra og dafna í sem mestri sátt. Þannig að stjórnvöld hafa boðað skoðun á lífeyrissjóðakerfinu sem að sjálfsögðu verður unnin í mjög góðu samráði við alla aðila máls og við munum ráðast í á komandi árum. Sömuleiðis í tengslum við sömu kjarasamninga var settur fram aðgerðalisti sem fól í sér að heimilt yrði að ráðstafa tilgreindri séreign til húsnæðiskaupa með skattfrjálsri úttekt og tíma- og fjárhæðartakmörkunum og að framlengd yrði í 2 ár heimild til að ráðstafa séreignarsparnaði inn í íbúðalán. Þessar aðgerðir voru settar fram í samhengi aðgerða á húsnæðismarkaði en eiga líka rætur að rekja til fyrri umræðu hlutverk lífeyrissjóðanna og að almenningur geti nýtt sér hluta af sínum lífeyrissparnaði til húsnæðiskaupa til þess í raun og veru að treysta stöðu sína fram í tíman. Því það má spyrja sig og það hafa til að mynda fulltrúar verkalýðshreyfingarinnar gert og það er ástæða þess að þetta rataði inn í yfirlýsingu stjórnvalda, hversu vel maður er settur með digran lífeyrissjóð ef maður skuldar allt sitt húsnæði þegar á lífeyrisaldur er komið. Hlutverk lífeyrissjóða er að tryggja fólki lífeyri að loknu starfsdegi og því hlutverki fylgir tvíþættur samfélagslegur tilgangur. Lífeyrissjóðirnir hafa skyldu við félagsmenn að leita skynsamlegra fjárfestinga til langs tíma og skyldu við samfélagið að verja fjármunum í samfélagslega uppbyggileg verkefni. Margir lífeyrissjóðir hafa sett sér fjárfestingastefnu sem tekur mið af þessu, til dæmis með aðild að reglum Sameinuðu þjóðanna ábyrgar fjárfestingar. Með því skuldbinda lífeyrissjóðir sig til að leggja áherslu á samfélagsleg og umhverfisvæn sjónarmið við ákvarðanir fjárfestingar, auk góðra stjórnarhátta þeirra fyrirtækja sem fjárfestir í. Þetta eru mikilvægar áherslur sem þurfa að ná í reynd í gegnum alla starfsemi sjóðanna. Þannig að ég vil segja það hér að lokum að hlutverk lífeyrissjóðanna er gríðarlega mikilvægt og til þeirra eru gerðar miklar kröfur samfélagslega ábyrgar fjárfestingar, það að þeir standi undir hlutverki sínu við að tryggja góð kjör almennings á efri árum, að þeir séu í góðu jafnvægi og samtali við annað atvinnulíf í landinu og aðra fjármálastarfsemi. Þannig að kröfurnar eru ekki litlar sem settar á lífeyrissjóði. Á sama tíma, og þetta er svona persónulegt hugðarefni mitt, held ég að sé líka mikilvægt að fræðsla verði aukin mikilvægi lífeyrissjóðanna fyrir almenning í landinu. Ég held að, og það er hluti af því að sjálfsögða, þegar maður er ungur er maður ekkert mikið að velta því fyrir sér sem gerist þegar maður er gamall. Það kemur bara seinna. En ég hef sjálf ráðlagt alveg ótrúlega mörgu ungu fólki lífeyrissjóði og hvernig eigi að haga sér til að mynda í því hagkerfi sem nú er að verða fyrirferða meira og er stundum kallað á ensku the gig economy eða hark efnahagslífið eða hvað við getum kallað það. Þar sem fleiri eru ekki endilega í fastri vinnu hjá einum atvinnurekandi heldur er að sinna margháttuðum verkefnum og þá er hættan sú að greiðslur til lífeyrissjóða einmitt gleymist eða verði út undan. Erum við að sinna þessari fræðslu nægjanlega vel gagnvart ungu kynslóðinni sem er fyrirferðamest í þessari tegund atvinnustarfsemi og er einmitt að taka sér verkefni. Ég hef áhyggjur af því að þar þurfum við að gera betur því það er alveg gríðarlegur hagur fyrir samfélagið að eiga öflugt lífeyrissjóðakerfi sem getur tryggt almenningi áhyggjulaust ævikvöld. Það eru stórar áskoranir framundan, kæru gestir, en leið er hlutverk lífeyrissjóðina í íslensku samfélagi ómælt. Og þið sem starfið fyrir innlenda lífeyrissjóði, ykkur hefur verið falin mikill ábyrgðarhluti, ekki bara af okkur sem erum nú á Íslandi, heldur líka öllum Íslendingum allt frá Agli og Skallagrími þegar þeir voru að sóa fjármunum sínum með þeim hætti sem þeir kusu að gera því að það var ekki búið að stofnanabindast barnaðinn eins og ég sagði hér áðan.
Þannig að það eru miklar áskoranir og mikill ábyrgðarhluti en leið hef ég fulla trú á því að innlendi lífeyrissjóðir eigi eftir að standa vel undir þeirri ábyrgð og óska Landssambandi lífeyrissjóða til hamingju með daginn og velfarnaðar við vandasöm verkefni framundan. Takk fyrir. Við skiljum sinn, ég strík vanga þinn, þó varirnar mætast, hjartslátt ég finn. Fljótt við hittum svo ást mín aftur á ný, og þá verð ei framar á vegi okkar ský. En sólskin og sæla, við tvö treystum því. Á morgun, ást mín minnist ég þín. Á morgun, þá dagurinn dvín. Ljúfir draumar, líðað hjarta, lífga endur minning bjarta. Á morgun ást mín vaxandi fer, sú Vonað verður ætíð hjá mér, og mundu mig ást mín, þá alein þú ert á morgun. Ljúfir draumar, líðað hjarta, lífga endur minning bjarta. Á morgun ást mín vaxandi fer, Sú vonað verður ætíð hjá mér, og mundu mig ást mín, þá alein þú ert á morgun. Takk fyrir. Já, komið sæl aftur við, þetta var aðeins smá breyting á dagskrá hérna, við ætlum að byrja á þessu hugljúfa lagi sem aðstæður vildu endilega kalla á þetta, að Katrín byrjaði þessa samkomu sem var auðvitað vel við hæfi. En við ætlum að halda utan þessa afmælisdagskrá í tali og tónum og hafa þetta svona að fingur fram með Jón Ólafsson, okkur okkur á kantinum. Já. Og við fáum til okkar góða gesti og við tiplum yfir söguna á spariskónum og rifjum upp hverjir lögðu hornsteina að því kerfi sem við búum við í dag. Það eru liðin 50 ár en það reyndar alveg ótrúlega stuttur tími. Manni finnst þetta eitthvað svo sjálfsagt. Algjörlega. Það er bara eins og þetta kerfi hafi alltaf verið til staðar. Sko, ef að lífeyrissjóðirnir væru manneskjur, þá gætu það litið út eins og við Hansa. Við erum 50. Akkurat. Nema hann sefur í formalínu, það er skýringin á þessu. Sömuleiðis. Sko, í rauninni erum við svona holdgervingar lífeyrissjóðina hér í dag, svo þið getið séð þetta betur fyrir ykkur. Og þeir eru nú bara í þokkalegu standi, það ekki? Þeir eru bara á besta aldri, myndi ég segja, 50 er engin aldur. Nei, og það er engin tilviljun, voru sérstaklega beðin einmitt af því að við erum jafnaldrar afmælisbarnsins, en Jón hann fekk svona að hanga með, þó að hann sé ekki nema 25. Já. Lagið sem við byrjum á heitir hvað, Hansa? Það heitir Á morgun og við vorum að læra þetta lag. Þetta er eftir hana Ingibjörgu Þorbergs og það er engin tilviljun heldur að við fluttum þetta lag því það er sungið henni til heiðurs að því hún hvatti okkur núna á dögunum. Blessuð sé minning hennar. En þetta var tímamótalag. Þetta er fyrsta dægulag á Íslandi sem er samið og flutt af konu.
Það kom út árið 1953 á 78 snúningaplötu í flutningu Ingibjargar og Alfreds Klausen. Sem frændi Hönsu og það engin tilviljun heldur. En ég vil meina að þetta lag sem við vorum að flytja hafi verið svona dulbúinn óður til lífeyrissjóða eða eiginlega ákall stofnun þeirra. Ok, hvernig finnur það út? Já, sko, það má túlka það þannig, það liggur í textanum, á morgun þá verða í framar á vegi okkar ský, en sólskin og sæla við tvö treystum því. Að falla í ljúfan faðm lífeyrissjóðsins þegar stundin rennur upp, þið vitið, á morgun innan gæsaleppa þegar við hættum að vinna og veist. Ertu ekki að sjá þetta fyrir þér? Jú, alveg. Ég alveg að sjá þetta fyrir mér. Nema það að þetta var samið fyrir 66 árum, 16 árum áður en að kerfið kom til. En það annar góður gestur hér. Mér langar að bjóða hana Guðrúnu Hafsteinsdóttur, formann stjórnar Landssambands íslenskra lífeyrissjóða á svið og hún ætlar að segja nokkur orð. Gjörið þið svo vel. Góði gestir, til hamingju með daginn og tímamótin sem við erum að fagna hér í dag. Á forsíðu Morgunblaðsins 20. maí 1969 voru 2 risafyrirsagnir. Annars vegar var greint frá bandarísku geimfari sem geystist með ógnarhraða til tunglsins og hins vegar að á Íslandi væri nú tryggður vinnufriður í 1 ár. Í báðum tilvikum var fjallað stóra og mikla áfanga þótt ólíkir væru fyrir íslenskt samfélag og sjálft mannkynið. Í annarri fréttinni var fjallað för Apollo 10, undanfara Apollo 11 sem skotið var á loft síðar á árinu og flutti fyrstu mennina sem stigu fæti á tunglið í júlí 1969. Í hinni fréttinni var fjallað kjarasamninga sem náðust eftir 3 mánaða samningalotu, þá lengstu og erfiðustu sem dæmi voru til þess tíma. Það hafði komið til verkfalla og verkbanna í deilunni en átökin urðu ekki eins víðtæk og alvarleg og hefði geta orðið. Þegar rýnt í dagblöðin frá þessum tíma greinilegt að þjóðin varpaði öndinni léttar þegar samningar tókust. Nóg mætti á henni samt. Efnahagskreppa, fjölda atvinnuleysi, stórfelldur landflótti, fólks sem vildi leita annað eftir atvinnu og betri lífskjörum. Ummæli manna sem stóðu að kjarasamningunni sína að þeir gerðu sig grein fyrir því að samningsákvæðið skylduaðild að lífeyrissjóðum markaði tímamót. Bjarni Björnsson frá Félagi íslenska iðnrekenda talaði að lífeyrissjóðaákvæðið væri mjög merkilegt. Hannibal Valdimarsson, forseti Alþýðusambands Íslands, sagði að stofnun lífeyrissjóða myndi óefað þykja merkasti þáttur þessara kjarasamninga. Sverrir Hermannsson, formaður Landssambands verslunamanna, sagði að stofnun lífeyrissjóða væri miklu stærra og mikilvægara atriði en menn við fyrstu sýn gætu gert sér í hugarlund. Þetta mat fulltrúa atvinnurekenda og launafólks fyrir hálfri öld var hárrétt og síður en svo að þeir hafi kveðið of fast að orði. Það sést best á því að við sjáum ástæðu til að boða nú til samkomuhalds á vegum lífeyrissjóða landsins til að minnast kjarasamningsákvæðisins skylduaðildina og þakka forystumönnum hagsmunasamtaka á almennu vinnumarkaði í leiðinni fyrir framtakið, áræðnina og framsýnina. Alltaf gott og hollt að líta öxl og rifja upp söguna þegar tækifæri gefast til eins og núna. Margt sem okkur þykir sjálfsagður hluti tilverunar það auðvitað ekki. Þannig það engan veginn sjálfsagður hlutur að Íslendingar búi við lífeyriskerfi sem bæði Alþjóðabankinn og Efnahags- og framfarastofnunin OECD vísa til og benda á sem fyrirmynd. Þá skal því leið haldið til haga að lífeyrissjóðakerfið okkar ungt
og hefur ekki tekið út fullan þroska en það gerist innan fárra ára. Leyfum því að taka út þroskan. Fjöllum það á gagnrýninn en uppbyggilegan og sanngjarnan hátt. Styrkjum kerfið, bætum það en veikjum það hvorki í orði né verki. Samtryggingin sem fólkin í hugsun og starfsemi lífeyrissjóða ein af meginstoðum velferðar samfélags. Svo hugsun falleg en raunveruleg. Við berum ábyrgð hvert á öðru, því það einn fyrir alla og allir fyrir einn. Því miður það svo að til eru hópar í samfélaginu sem búa við kröpp kjör, eiga lítil eða engin réttindi í lífeyrissjóðakerfinu af ýmsum ástæðum og lenda þar nánast á milli báts og bryggju. Við slíkt ekki hægt að una og þá horft til lífeyriskerfisins í heild sinni til að bregðast við og bæta úr svo sem flestir megi una þokkalega við sinn hag. Góði gestir, oft kemur fyrir að menn grípi til þess að nota hugtakið bákn lífeyrissjóðakerfið okkar. Vissulega má til sanns vegar færa að miklar eignir verði til í kerfi sem byggist á því að hver kynslóð leggi sjálf fyrir fjármuni á atvinnuskeiði sínu til að ganga af á efri árum. Það liggur bara í hlutarins eðli. Því verður aldrei haldið nógsamlega á lofti að lífeyrissjóðakerfið stóð af sér storma efnahagshrunsins og stuðlaði mjög af því að reisa við fyrirtæki sem hölluðust eða fóru á hliðina í gegnum Framtakssjóð Íslands. Þannig var flýtt fyrir og beinlínis stuðlað af því að koma samfélaginu á fullan skrið á nýjan leik. Á dögunum bárust fréttir af því að nokkrir lífeyrissjóðir hefðu keypt helming hlutafjárs í HS Orku og hugmyndir eru uppi að lífeyrissjóðir taki þátt í innviðauppbyggingu á vegum sveitarfélaga. Ég sannfærð að við eigum eftir að heyra fleiri fréttir í þessum dúr og ég vona það, satt að segja. Ég hvet meira að segja lífeyrissjóðana til að nýta líka styrk sinn til innviðauppbyggingar. Það má gera án þess að slegið sé að arðsemiskröfum. Því þannig vinna fjármunirnir okkar í sjóðunum fyrir sér, í okkar þágu og í þágu samfélagsins. Þar af nóg að taka. Flutningsnet raforku ófullnægjandi. Reyndar svo að loðnubræðslur í tilteknum landshlutum þurfa að nota olíu til að framleiða raforku þegar notkunin umfram það sem kerfið getur fært þeim. Þetta gerist í landi grænu orkunar með tilheyrandi áhrifum á umhverfið. Ég nefni líka frárennsliskerfi, samgöngukerfið og umfangsmiklar og dýrar framkvæmdir sem eru mörgum sveitarfélögum og ríki megn að ráða við. Metin viðhaldsþörf innviða á næstu árum margfalt fjárfrekari en það kostar að til dæmis reisa hátæknisjúkrahús. Ég sé jafnvel fyrir mér að lífeyrissjóði geti eignast hlut í Landsvirkjun. Og svo má nefna í tilefni af því að við erum hingað komin bæði til að líta öxl og horfa fram á veginn. Höldum þó endilega til haga þætti lífeyrissjóðana í því að Hvalfjarðargöngin urðu til á sínum tíma. Göngin voru fyrsta fjárfesting íslenska lífeyrissjóða í einkaframkvæmd og það í skuldabréfum sem hvorki voru með ríkisábyrgð né tryggð með veði í fasteignum. Hrafn Magnússon, þáverandi framkvæmdastjóri Sambands almennra lífeyrissjóða og Þorgeir Eyjólfsson, formaður Landssambands lífeyrissjóða, beittu sér mjög fyrir því að lífeyrissjóðir keyptu skuldabréf að speli, félaginu sem stofnað var framkvæmdina og tækju þátt í að fjármagna göngin til langs tíma. Það gekk eftir og aðstandendur Spalar sögðu síðar að ákvörðun lífeyrissjóðana hefði í raun skipt sköpum og haft mjög jákvæð áhrif á erlenda fjárfesta sem höfðu verið tvístígandi að koma að verkefninu.
En svo tókst að lokum að púsla saman fjármögnunarpakkanum og framkvæmdir við þetta mikla samgöngumannvirki hófust. Vegagerðin tók við göngunum á síðasta ári og svo vill til að á morgun liggur fyrir loka aðalfundi Spalar tillaga að Vegagerðin yfirtaki félagið. Þar með lýkur merkilegri sögu sem lífeyrissjóðir eiga hlut í og eiga að vera stoltir af. Margt sagt og skrifað lífeyrissjóðina og lífeyrissjóðakerfið í heild sinni. Ég held að ekki sé með neinni sanngirni hægt að halda öðru fram en að Íslendingar hafi verið skynsamir og sýnt fyrirhyggju í því að standa að málum eins og raun ber vitni. Hver sinnar gæfu smiður? Þeir sem sömdu skyldu aðild að lífeyrissjóðum fyrir hálfri öld eiga þakkir skildar, því þeir voru okkar gæfu smiðir. Klingló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló, lýst upp gamla götuslóð, þar glaðleg lína stóð. Unnendum máninn kær, þau töfra ljóma slær, lás á biðilsbuxum var, brátt frá línu fær hann svar. Klingló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló, lási var svo hýr á brá, því lína sagði já. Vonætur friður fyllir bæinn í rökkurró, sólin í vestri sest í æginn í rökkurró. Og meðan rauða gulli reifast nætur tjöld, þú kemur til mín í rökkurró. Manst ekki vina fyrsta fundin við Arnarhól, mörg var þar okkar unastundin, þá sest var sól. Við heyrðum svani kveða söngum ást og vor og sátum þar ein í rökkurró. Það var í ágúst hér austur á landi, ég eitt sinn lenti á balli kvöld. Og ein þar bara ég blikkaði hana, þó sæt á bekkjónum ungmeyjar fjöld. 1, 2, 3, 4, sá skotin, sjáðu nú. Hún var með dimmblá augu, dökka lokka, dreyminn svip og yndisstokka. Ég féll í staf ég fékk hana sjá. Ég ákvað mig á augabragði, óhræddur á gólfi lagði, svo aðrir skildi ekki í hana ná. 1, 2, 3, 4, ef þið hefðu hana séð. Hún var með dimmblá augu, dökka lokka, dreyminn svip og yndisstokka. Ég féll í staf ég fékk hana sjá. Ég ákvað mig á augabragði, óhræddur á gólfi lagði, svo aðrir skildi ekki í hana ná. Í augum þér, ég leyndan fjársjóð þinn, í faðmi þínum rætist draumur minn. Þú hefur með brosi þínu brotist inn í hjarta mér. Og mig þú sýrað hefur innsemist og eirðar leysir burtu frá mér kist, og ég mun eilíf unað fanga vist í hjarta þér. Mamma, ertu vakandi mamma mín?
Mamma, ég vil koma til þín. Ó mamma, gaman væri að vera stór, þá vild ég stjórna bæði hljómsveit og kór. Mamma, þú ert elskuleg mamma mín. Mér finnst gott að koma til þín. Ó en mamma, áðan dreymdi mig draum þig, en datt þá fram úr og það truflaði mig. Þú varst drottning í hárri höll, hljómsveitin álfar, menn og tröll. Lék þér og söng í senn, þú var svo stórfengleg. Tröllin þau börð á bumburnar, blómálfar lék á flauturnar. Fiðlurnar mennskir menn á mandólín lék. Takk fyrir. Já, þessi lög áttu öll það sameiginlegt að vera samin fyrir árið 1969, meir en 50 ára gömul, miklu eldri en við, Hansa. Miklu eldri. Og, en ef það hefði nú ekki verið fyrir forsjálni og framtíðarsýn forkálfa lífeyrissjóðakerfisins, þá værum við nú ekki að halda upp á hálfrar ammali hérna í dag, hálfrar aldar ammali hér í dag. Nei, við værum þá frekar að stötta okkur öðrum svona hátíðafundi í öðrum dapurlegri félagsskap. Já. Í einu svokalla hefði átt félagi sem Þórarinn Eldjárn orti svolítið eftirminnilega Einmitt nákvæmlega. Hann orti svona: hefði átt félagið, heldur hátíðarfund í kvöld, komdu ef þú vettlingi veldur, þeir verða með sölutjöld. Margs konar minjagripi mun vera að finna þar, fallega fortíðarsvipi, framtíð sem eitt sinn var. Heimsþekktur heiðursgestur, harma mun stórt og smátt, hann flytur þar fyrirlestur flest sem við hefðum átt. Svo verður umræða á eftir, aðalega það, sem áður fyrir að þú keftir, en átti sér svo ekki stað. Uns örugg við okkur blasir, eftir á viskans spök, en þá verður núið nasir og nöguð handabögg. Nú skulum við rifja upp hvernig fyrstu skrefin voru tekin og fá að sjá svo lítið sem hann Atli Rúnar Halldórsson hefur unnið fyrir afmælisnefndina. Gjörðu þið svo vel. Við heyrum auðvitað oft, mjög oft, að lífeyrismál séu svona með því leiðinlegasta sem að hægt er að tala Ég vil hins vegar meina að það sé allt saman byggt á argasta misskilningi, þó það sé auðvitað skiljanlegt. Þetta eru hlutir sem að kannski við upplifum að tengist okkur ekki beint hér og nú í dag. Og í amstri hversdagsins með öllu því sem dynur á okkur og við þurfum að þekkja og vita og kunna, þá er mjög skiljanlegt að eitthvað sem að við teljum að mun ekki skipta okkur máli fyrir að við verðum 65, lendi frekar aftarlega í forgangsröðuninni og þá bara með þeim rökum að þetta séu óspennandi hlutir. En ég vil meina það að þetta sé atriði og þetta sé þekking sem að skipta okkur gríðarlegu máli og geti verið og sé í rauninni mjög áhugaverð vegna þess að þetta stendur okkur nálægt og þetta stendur okkur nær. Meira sé að þegar við erum 25 eða 30 ára þá er þetta mjög mikilvægir hlutir. Og það eru ekki allir svo heppnir að þeir hafi lífeyrisréttindi. Sumir fæðast þannig að þeir eiga ekki réttindi inn í kerfinu og það þarf líka að huga þeim. Það þarf að huga því að það sé ekki mismunun á milli þess hvort þú ert að borga inn í samtryggingu eða séreign. Núna finnum við gríðarlega mikla óánægju hjá eldri borgurum og öryrkjum, hvernig samspilum við almannatryggingar og þetta er eitthvað sem við þurfum virkilega að setjast niður og móta á farsælan hátt þannig að við lítum tilbaka og getum vænst þess að eftir 50 ár þá verði aftur haldin 100 ára afmælishátíð og þá verður allir sátti við það hvernig var haldið á spöðunum eins og við núna að við getum ekki verið annað en stolt af því hvernig
forverar okkar stofnuðu kerfið og við verðum líka að horfa á það að framtíða kynslóð geti stolt hort fram á við og sagt já, okkur tókst þetta, við erum ennþá með gott og farsælt kerfi sem að ríkir sáttum. Árið 1919, 20 ljósmæður stofnuðu Ljósmæðrafélag Íslands, fyrsta stéttarfélag faglærðra kvenna á Íslandi. Alþýðublaðið kom út í fyrsta sinn. Lið Akademisk Bollklúbb í Danmörku sigraði úrvalslið Vals og Víkings í Reykjavík með 7 mörkum gegn engu í fyrsta fótboltaleik Íslendinga gegn erlendu liði. Lífeyrissjóður embættismanna var stofnaður, fyrsti eiginlegi lífeyrissjóðurinn á Íslandi. Á eftir komu lífeyrissjóði barnakennara og ekkjutryggingar embættismanna og svo lífeyrissjóði Landsbankans, Útvegsbankans, ljósmæðra og hjúkrunarkvenna. Til að skilja betur þessi tímamót þarf að horfa lengri inn í fortíðina og hafa í huga að Ísland var þarna hluti danska konungsveldisins. Að almanna tryggingakerfi þau verða til smám saman eftir því sem að Evrópa iðnvæðist og öllum verður ljós einhvern veginn nauðsyn þessa. Og eins og í svo mörgu öðru þá er það Þýskaland sem gengur á undan. Þar er komið upp almannatryggingakerfi býsna burðugu svona upp úr 1880 og þetta síast síðan norður á bóginu og svo má segja. Danir taka upp ekki ósvipað kerfi og þar eru sem sagt tekin upp ellilífeyrir og hér á landi eru tekið upp styrktarkerfi sem sagt fyrir ellilífeyrisþega fljótlega eftir aldamótin 1900 en þetta er auðvitað óskaplega veikburða þetta kerfi. Samhliða þessu þá gerist það að hér á landi verkalýðshreyfing verður til. Fyrstu verkalýðsfélögin þau eru stofnuð undir lok 19. aldar auðvitað mjög veik en þau styrkjast smám saman svona á þessum fyrstu 2 áratugum 20. aldar. Alþýðusambandið er stofnað 1916 og eitt af verkefnum þessara félaga það er að stofna styrktarsjóði. Og þeir eru fyrst og fremst hugsaðir fyrir fólk sem að lendir í áföllum, veikist eða slasast. Og þetta er auðvitað líka veikt kerfi en þetta skiptir samt máli. Nú síðan svona smá fléttast inn í þetta að það eru teknar upp slysatryggingar hinnar fyrstu upp úr aldamótunum 1900 og verkalýðshreyfingin eftir að hún er farin að eflast, hún tekur þetta upp á arma sína. Og best fyrir því að styrkja hér slysatryggingarnar og þetta er síðan fellt saman í eitt kerfi með alþýðutryggingalögunum miðjan 4. áratuginn og þá er sem sagt meiningin að taka upp svipað kerfi fyrir alla landsmenn og hafði gilt embættismennina. Þá á að stofna lífeyrissjóð Íslands samkvæmt þessum framsýnu lögum. Lífeyrissjóður Íslands, já, hann var til fyrir alla Íslendinga á aldrinum 16 til 67 ára. Það var byrjað að safna í þennan Íslandssjóð til að greiða síðar elli- og örorkulífeyri en hann var af ýmsum ástæðum lagður af og ákveðið að efla almannatryggingar í staðinn. Lífeyrissjóðir voru samt áfram til og margir nýir stofnaðir á þeim fjórðungi aldar sem í hönd fór, sjóðir sem tengdir voru fyrirtækjum, sveitarfélögum eða stéttarfélögum. Við nefnum lífeyrissjóði fyrir verslunarmenn, prentara, sjómenn, starfsmenn Sambands íslenskra samvinnufélaga og kaupfélagseyðfirðinga og fleiri, til að mynda eftirlaunasjóð Eimskipafélags Íslands. Þessi gangur mála fram til 1969 sem er einhvern veginn svona stóra árið í þessu, það einkennist af annars vegar þessu að við getum kannski sagt sem svo að þarna er svona ákveðið skipulagsleysi, það svona verða til sjóðir af ýmsu tagi
Stundum verða þeir til við samningsgerð eins og 1955 þegar að lífeyrissjóður verslunarmanna verður til. Þá velja verslunarmenn það í staðinn fyrir að eiga aðild að atvinnuleysistryggingasjóði, þá ákveða þeir þetta. Við viljum lífeyrissjóð og þá sem sagt sá sjóður settur á laggirnar. Það skiptir líka máli í þessu samhengi að sjómenn höfðu sérstaklega barist fyrir því að komið yrði á fót sérstökum lífeyrissjóði fyrir þá, skiljanlega vegna þess að á þessum tíma líf sjómanna einfaldlega þannig að það kannski sérstaklega brýnt fyrir þá og þetta viðurkenna stjórnvöld og eiga þátt í því að lífeyrissjóður sjómanna verður til svona með sérstöku samkomulagi og það kannski annað einkenni á þessum tíma, það eru þessar stefnumótunar umræður sem eru í gangi. Það eru miklar umræður það hvernig á þetta kerfi að vera og ég fæ ekki betur séð en að stjórnvöld hafi verið komin inn á þá línu við verðum að stofna lífeyrissjóð fyrir alla landsmenn. En niðurstaðan verður síðan þessi merkilega niðurstaða árið 1969 að það samið þetta í kjarasamningum. Árið 1962. Alls 50 lífeyrissjóðir starfa eftir á Íslandi og þeim átti eftir að fjölga mikið. Landssamband lífeyrissjóða var stofnað 1964. Að stofnuninni stóð 31 sjóður, þeirra stærstu lífeyrissjóður verslunarmanna. Við förum fljótt yfir sögu, stöldrum við þegar liðið vel á 7. áratuginn og litumst Kjarasamningarnir sem mörkuðu tímamót eru skammt undan, en yfir samfélaginu liggur kólguský efnahagskreppu með tilheyrandi fjöldaatvinnuleysi og landflótta. Fólk óttaðist mjög að ofan á allt þetta bættust átök á vinnumarkaði, en því tókst að afstýra. Hnúturinn var leystur með því að leggja grunn að lífeyrissjóðakerfi sem við búum enn við í dag í meginatriðum, hálfri öld síðar. Það eitt af því merkilegasta sem gert hefur verið í sambandi við tryggingarmál. Ég fullyrði það. Og það hefur náttúrulega leitt til þess að allir eru tryggðir tiltölulega vel innan gæsalappa, miðað við það sem áður var, en þannig að ég tel að það sé svona með því merkilega. Það miklu meira en það að þetta sé tryggingaratriði. Þarna verður safn af fjármunum sem þjóðfélagið allt nýtur góðs af, efnahagslífið. Þarna verða til peningar sem fólk fær lánaða til þess að byggja húsnæði. Menn stofna ný fyrirtæki út á peningar sem þeir fá lánaða í þessum sjóðum og auka atvinnulífið, draga úr atvinnuleysinu. Þannig að það fjölmargt svona sem að menn þurfa að horfa til þegar hort til þess. Þetta ein mesta og besta inngjöf í efnahagslíf þjóðarinnar. Auðvitað voru líka menn farnir að horfa til þess að það voru til lífeyrissjóðir, fyrirtækjasjóðir. Opinberir starfsmenn voru með lífeyrissjóð. Þannig að menn vissu af þessu. Þetta var til hliðar við hinn almenna launamann og menn náttúrulega spurðu, hvers vegna skyldi þetta kerfi ekki að vera búið til fyrir hinn almenna launamann þannig að hann búi af þessu öryggi til þegar ellin kemur, eins og til dæmis opinberir starfsmenn og reyndar fleiri. Verslunarmenn voru búin að semja þetta áður en að þessi samningu var gerður. Verslunarmenn sömdu þetta 1955. En hvað þá? Þá voru þeir að fórna eða hafna því að gátu ekki fengið aðild að atvinnuleysistryggingasjóði. Það var tekið fram í samningum þegar verslunarmenn sömdu lífeyrissjóð 1955 að þeir hefðu ekki aðgang að atvinnuleysistryggingasjóði. Það skipti ekki máli fyrir þá, það var ekkert atvinnuleysi í verslunarstéttinni og þannig að þeir völdu þann kost að semja lífeyrissjóð og býða þá frekar með atvinnuleysistryggingar. Síðan gerðist það nú og það sýnir nú bara hvernig auðvelt að halda að fá þessi réttindi sem menn telja sjálfsögð í dag
1966 var farið að vera töluvert á atvinnuleysi hjá verslunarmönnum og þeir vildu fá bara aðgang að þessum atvinnuleysistryggingasjóði sem hinn almenni maður borgar í. Nei. Þeir þurftu að fara í 3 sólarhringa verkfall til þess að fá aðild að atvinnuleysistryggingasjóði sem þó var kveðið á sem almenn lög í landinu. Kjarasamningarnir gengu ekki átakalust fyrir sig, samningar sem vel að merkja voru undirritaðir í sjálfu Alþingishúsinu líkt og þá tíðkæðist. Meðal annars var tekist á skipan stjórnar lífeyrissjóða og niðurstaðan var sú að það skyldi jafnræði ríkja, það er að segja jafnmargir fulltrúar í stjórnum sjóðanna frá heildarsamtökum atvinnurekanda annars vegar og launamanna hins vegar. Það fyrirkomulag er enn við lýði. Hálfþrítugur samningamaður fylgdist að tjaldabæki með harkalegum átökum stjórnarfyrirkomulagið. Og það eru 2 menn sem standa þar upp úr sérstaklega. Annars vegar Eðvarð Sigurðsson sem var einn af þessum gömlu baráttumönnum og síðan var það Albert Guðmundsson sem kom frá Verslunarráðinu og fór mikinn í þessum samningum. Og ég man eftir því að því sem var svona ágreiningur þeirra milli. Eðvarð var á því mjög harður að með því að atvinnurekendur hefðu samið að láta af hendi fé í þessu sjóði að þá væri það fjármagn í framhaldinu undir réttum og eðlilegum yfirráðum verkalýðsfélaganna og sjóðaráði yfir því. Og vegna þess að þeir hefðu ekki tilkall til þess framlags frekar en bara ef þetta væri laun eða annað það hvernig því er ráðstafað. En álíka harður og fastur fyrir var Albert hinum megin og hann var fastur á því að segja að atvinnurekendur borgar 6% í sjóðana, verkafólki borgar 4% og þess vegna ættu atvinnurekendur hafa meiri hluta í sjóðunum. Og þetta var fengist og þetta var mjög eftirminnilegt og þeir náttúrulega, þessi 2 menn voru líka eftirminnilegir af mörgum öðrum ástæðum. Augsýn nú frelsi og fyrir það mátti vera. Nú fylgja konur liði og frelsismerki bera. Stundin runnin upp, tökumst allar hönd í hönd og höldum fast á málum. Þó ýmsir vilji aftur á bak, en aðrir standi í stað. Tökum við aldrei undir það, en þor ég, vil ég, get ég. Já, ég þori, get og vil, en þor ég, vil ég, get ég. Já, ég þori, get og vil. Og seinna börnin segja, sko mömmu, hún hreinsaði til. Já, seinna börnin segja, þetta einmitt sú veröld sem ég vil. En þor ég, vil ég, get ég. Já, ég þori, get og vil. En þor ég, vil ég, get ég. Já, ég þori, get og vil. Þú reyndir til þess að ræða við mig. Í gegnum tíðina ég hlustaði ekki á þig. Ég gekk áfram minn veg, niður til heljar hér bil. Reyndu aftur, ég bæði sé og veit og skil. Því hvert
sem skal ég fylgja þér yfir Esjuna til tungsins trúðu mér. Ég gekk minn breiða veg niður til heljar hér bil. Reyndu aftur, ég bæði sé og veil. Reyndu aftur, ég bæði sé og veil. Reyndu aftur, ég bæði sé og veil og skil. Í bláum skugga að brosýrum reyr, við eigum pípu kannski eilítið meir. Við eigum von og allt sem dæmt og deyr. Við áttum kakkan, þúfur og þras og kannski dreytil í tímans glas. En hvað þar á við gott lyfjagras? Tíminn líður áfram og hann teymir mig á eftir sér. Ef ekki fæ ég miklu ráðið það hvert hann fer. En ég vona bara hann hugsi svolítið hlýlega til mín og leiði mig á endanum aftur til þín. Ég gaf þér forðum keðju úr gulli hálsinn þinn, svo gleymdir þú mér ekki í dagsins amstri nokkurt sinn. Í augunum þínum svörtu horfi ég á sjálfan mig hríð og ég vona að ég fengi bara að vera þar alla tíð. Það margt sem angrar en ekkert það þó biðinn, því ég sé það fyrst á rykinu hve langur tími liðinn. Og ég skrifa þar eitthvað með fingrinum sem skiptir öllu máli, því að nóttin mín dimm og ein og dagurinn á báli. Svo ég lít upp og ég sé við saman þarna tvær stjörnur á blárri festingunni sem færast nær og nær. Ég man þig þegar augu mín opin hverja stund, en þegar ég nú legg þau aftur fer ég á þinn fund. Ryksugan á fullu étur alla drullu, skúraskrupp og bónarif af öllum slónar, og ef þú getur ekki sungið reyndu þá að klappa, og ef þú getur ekki klappa reyndu þá að stappa, svo söngflokkurinn haldi sínu lagi og syngi ekki sitt af hvoru tagi. Skúra burtu skítinn svo einhver vilji lítið, pússa burtu ríkið með gúst á gámi príkið, og ef þú getur ekki sungið reyndu þá að klappa, og ef þú getur ekki klappa reyndu þá að stappa, svo söngflokkurinn haldi sínu lagi og syngi ekki sitt af hvoru tagi. Svo söngflokkurinn haldi sínu lagi og syngi ekki sitt af hvoru tagi.
Já, þessi lög áttu það öll sameiginlegt að vera samin eftir árið 1969. En segir mér Hansa, hefur þú mikið pælt í lífeyrissjóðum? Varstu mikið að pæla í þessu þegar þú varst að útskrifast úr leiklistarskólanum? Nei, ég get ekki sagt það, ekki þá, ekkert sérstaklega. Þegar við vorum þarna, það þátti ekkert svakalega sexy að vera að pæla í lífeyrissjóðsmálum, sko. Þegar ég voru útskrifast úr leiklistarskólanum, við vorum bara að pæla í strákum og bara reykja eitthvað. Já, einmitt, já. Akkurat. Ég var rosalega mikið að skipta á kúkableiðum og leita snuðum, sérstaklega á nóttunni. Þau svona hörfu ofan í sængin alltaf. En sem betur eru einhverjar að hugsa þetta fyrir manna, því annars væri maður í mondum málum. Ég held það nefnilega, sérstaklega við. Jón, hvernig ert þú í lífeyrissjóðsmálum? Ég var orðinn 35 ára gamall þegar ég byrjaði að borga í lífeyrissjóð. Ég hef búinn að vera verktaki svo lengi, sko. En ég alveg með 9 skall á mánuði núna þegar ég er 67 ára. Já, frábært. Ég hlakka til. Já, þú fær bara á klörubar og reynir að eyða þessu. Ef þið sjáu svona gamlan mann fyrir utan bónus eftir svona 20 ár með harmoníku, hugsið þá lílega til mín. En heyrðu, já, höldum áfram að rifja upp söguna. Já, ryksugan, hún var sannarlega komin á fullt og það var búið að hella upp á og það var komin vöflulykt í húsið. Gjörðu svo vel. Árið er 1973. Samband almennar lífeyrissjóða stofnað, heildarsamtök lífeyrissjóða á almennum vinnumarkaði, sjóðunum fjölgaði mjög í kjölfar samninganna 1969. Þetta hins vegar mjög athyglisvert, sko, hvernig þetta er gert. Einhvern veginn að binda þetta við stéttarfélögin og það leiðir til þess að þetta verður alveg, ég segi nú bara, sko, þetta verður alveg mýgrútur af sjóður. Og til hversu leiðir það? Það leiðir náttúrulega bara til þess að rekstrarkostnaður á þessu kerfi, hann verður alveg út í hött. Skylduaðildin var lögfest á Alþingi 1974 og 6 árum síðar náði hún líka til sjálfstætt starfandi fólks og stjórnenda í atvinnulífinu, með öðrum orðum til allra á vinnumarkaði. Óðaverðbólga og óstöðuleiki í efnahagslífinu einkenndi ástandið þessar mundir og ógnaði reyndar forsendum fyrir starfsemi lífeyrissjóða. Ávöxtun sjóðanna var að jafnaði til dæmis 7,4% árið 1974 en hefði þurft að vera nær 50% til að halda í við verðbólgu og tryggja lágmarks ávöxtun. Stuðningur við sjóðstofnun lífeyris minnkaði greinilega í verkalýðshreyfingunni og frekar var horft til gegnumstreymis fyrirkomulags. Það var auðvitað mjög sérkennilegt ástand sem ríkti hér á Íslandi á þessum tíma. Hér var engin sparnaður. Hann fuðraði algjörlega upp. Einu möguleiki fólks var það að leggja peningan í steinsteypu. Biðraðir hjá bankastjórunum voru mjög langar og menn áttu smá inneignir mjög víða og fóru síðan milli bankana til þess að reyna að krýja sér einhvern pening. Þessi tími var mjög sérstakur en það þjóðarsáttasamningarnir sem gerðir 1990 sem eiginlega breyta því að hér verðbólgan hún fór niður úr öllu valdi sem betur fyrr. Það var eiginlega lán að fá lán á þeim tíma og hvað var að lífeyrissjóðna finnst mér að Jóhannes Nordal sem þá var formaðurinn í 17 manna lífeyrisnefndinni, hann komst þannig á orði. Þeir sem áttu þess kost að taka lífeyrissjóðalán, óverðtryggð, þeir voru eiginlega að taka sér lífeyrir út fyrirfram á kostnað þeirra sem aldrei tóku lánin. Þannig að það var að ræða gífurlega mikla eignatilfærslu í þjóðfélaginu á þessum árum. Þetta tímabil svona frá 1970-71, alveg fram undir 1990 þegar þjóðarsáttasamningarnir eru settir. Hér var verðbólgan oft mæld á ársgrunni alveg upp í 80%. En það síðan með lögum frá 1979 sem að Alþingi samþykkir lög verðtryggingu fjárskuldbindinga. En fram að þeim tíma voru innistæður í bönkum algjörlega óverðtryggðar. Þær brunnu upp í verðbólgubálinu, við getum orðað það þannig. Hvað var það í lífeyrissjóðuna? Að þá var það auðvitað þannig að eignir lífeyrissjóðuna voru óverðtryggðar á þessu tíma, þannig að það tók nokkur ár fyrir sjóðina að eiginlega full verðtryggja sín lífeyri, má segja, sína eignir. Það má kannski benda á það í þessu sambandi
að alla líkur á því að á tímabilinu 1970 til 1980 þá hafi lífeyrissjóðirnir staðið það illa að þeir áttu alls ekki fyrir skuldbindingum, alls ekki fyrir áunnum skuldbindingum og miðað við þá þróun sem hafði verið, ekki heldur fyrir framtíðarskuldbindingum. Pétur heitinn Blöndal orðaði þannig að lífeyrissjóðin hefur verið gjaldþrota á þessum tíma. Lífeyrissjóðakerfið var karlaveröld. Fyrsta konan tók sæti í stjórn Sambands almenna lífeyrissjóða árið 1987. Það var dálítið magnað vegna þess að það var svo greinilegt að þeir voru ekki vanir í að hafa konur á fundunum. Það var enginn, það var ekki neitt sem stjórnaði heldur og það var svona, þegar fólk spjalla saman annarkvort fyrir eða eftir svona fundi að þá fann ég það að mönnum var staðist tungum tönn hvort þeir ættu nú að vera opnir og láta sína brandara eða sögur fjúka en þetta tók smá tíma en sem betur fer þá hafði ég bein í nefnu til að vera þarna. Þarna voru umbrotatímar, verkalýðsfélög sameinuðust, lífeyrissjóðir sameinuðust, hvoru tveggja til góðs. Sko þetta voru lífeyrissjóðin sem ég kom frá og lífeyrissjóður Sóknar, hann hefur verið á þessum mælikvarða mjög lítill. Lífeyrissjóður Iðju á sama hátt. Lífeyrissjóður Dagsbrúnar Framsóknar, örlítið stærri, félags í starfsfólks í veitingahúsum, lítill. En við það að mynda úr þessu einn sjóð sem varð Framsýn, það náttúrulega bara gjörbreytti stöðinni, bæði upp á þegar var verið að fjárfesta og ræða mál, þá náttúrulega jókst styrkurinn, það var bara þannig. Og ákveðin svona, viðurkenning vegna þess að hagstofustjóri Hallgrímur Snorrason, hann hafði nú messað yfir fólki á mörgum ársfundum og sagt nú þurfum við að bretta upp ermar og fækka sjóðunum, þetta ekki vit að hafa þetta svona og menn fóru þá að líta svona aðeins í eigin barm. Alþingi samþykkti heildarlöggjöf í lífeyrissjóði á Þorláksmessu 1997. Lögin tóku gildi hálfu ári síðar. Málið hafði verið lengi í deglunni, 10 árum áður skilaði stjórnskipuð nefnd af sér frumvarpi sem lagt á fram á Alþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Endanlegt frumvarp til lífeyrissjóðalaga varð ekki til fyrr en í nefnd sem fjármálaráðherra skipaði og starfaði frá vori til hausts 1997. Hana skipuðu forystumenn Alþýðusambandsins og Vinnuveitendasambandsins og fleiri. Nefndarformaður var Vilhjálmur Egilsson alþingismaður og þarna voru leystir harðir hnútar. Í fyrsta lagi snerist þetta spurninguna að velja hvort að sjóðfélagar mættu velja lífeyrissjóð og það var leyst með því að það var tvenns konar frelsi búið til. Frelsi til að velja en líka frelsi til að semja í kjarasamningum ákveðin lífeyrissjóð. Þetta skipti miklu máli. Síðan var þetta spurningin viðbótar sparnaðin og uppbyggingu séreignar sparnaðar. Það skipti líka miklu máli. Svo komu atriði eins og það að það er tryggt að allir væru skyldu til að greiða í lífeyrissjóð og byggja upp eftirlitskerfi hjá skattinum til að fylgja því eftir. Og síðan voru alls konar tæknilega atriði sem að þarna komu til eins og það mætti ekki lofa einhverjum skuldbindingum sem ekki var hægt að standa við og það er að standast á réttindin miðað við getu sjóðana og alls konar atriði sem að snýra fjárfestingum og stjórnarháttum lífeyrissjóða og slík mál. Þannig að það var ýmislegt sem var þarna ákveðið og flest af því sem að snýra þessari grundvallar uppbyggingu lífeyrissjóðana eða allt hefur rauninni staðist tímans tönn. Ágreiningurinn snerist fyrst og fremst valfrelsið, að hve miklu leyti væri hægt að velja á milli lífeyrissjóða, séreignarsparnaðinn og hvernig væri hægt að koma honum fyrir og svo að það væri tryggt að það væri fylgst með því að væri allir að greiða í lífeyrissjóðin. Þetta náðist allt saman að leysa með málamiðlunum og með því að það sáu allir að málamiðlanirnar voru virkilega sigur fyrir allra sem að þessu komu. Árið 2003 voru starfandi 50 lífeyrissjóðir á Íslandi, þeim hafði fækkað nær helming á 2 áratugum. Landssamtök lífeyrissjóða voru stofnuð 1998 og kom í stað 2 heildarsamtaka sem lögð voru þá niður.
Heldur betur reyndi á Landssamtökin og lífeyrissjóðakerfið í heild sinni í efnahagshruninu og í framhaldi af því. Forystumenn lífeyrissjóða lögðu nótt við dag vikum saman en gerðu fundarhlé til að hlýða á boðskap forsætisráðherrans Geirs H. Haarde. Þetta voru dramatískustu tímar í sögu íslenska lífeyrissjóðakerfisins. Þáverandi formaður Landssamtakanna líkir þeim við upplifun sína í eldgósunni í Heimaey. Og það áfall sem að við urðum fyrir í efnahagshruninu, það myndi mann auðvitað margt á Heimaeyjargosið og ég upplifði það eins og Eyjamenn almennt að þurfa að yfirgefa heimabyggðina og ef ég vinn upp á landi og koma tilbaka og var síðan að strax haustið 1973 framkvæmdastjóri Viðlagarsjóðs í Eyjum og starfaði þar meðan að sjóðurinn var við lýði. En hvað það að efnahagshrunið sjálft aftur á móti, þessi dagar í lok september 2008 og sérstaklega í október, þetta var auðvitað engu líkt. Og ég þóttist nú bara góður að ég gat sæmilega sofið, en auðvitað voru fjölmargir sem komið að þessu starfi sem Landssamtök lífeyrissjóða stóðu fyrir, síðast en ekki síst þeir sem unnu almennt í lífeyrissjóðunum. Sjóðunum voru þá í kringum 30 talsins. En þetta var auðvitað alveg gríðarlegt högg. Þegar yfir 90% af bankakerfinu hrundi á nokkrum dögum og fjölmörg stórfyrirtæki sem voru talin stöðug lét undan. Lífeyrissjóðakerfið, það hrundi ekki, en það bognaði og sjóðurnir voru lengi, nokkur ár, að ná vopnum sínum. En þetta smám saman kom tilbaka og þó að höggið hafi verið mikið og komið ekki jafnir á öllum sjóðunum að því að eignasamsetning þeirra var misjöfn, þá var það engu að síður þegar upp var staðið, þá stóðust sjóðurnar ótrúlega vel þessa miklu þolraun. Lífeyrissjóðurnir fengu vissulega skell en þeir stóðu af sér fárviðrir og sýndu styrk sinn við að koma fyrirtækjum og samfélaginu og skrið á nýjan leik. Já, strax vorið 2009, það er að segja hálfu ári eftir hrunið, sjálft bankahrunið, þá kom þessu umræða á vettvangi lífeyrissjóðanna, vettvangi Landssamtakanna, að það væri skynsamlegt að fara að byrja að byggja upp og vera þá líka fyrstir á ferðinni. Og þá kviknar hugmyndin að stofnum Framtakssjóðs Íslands og sem stofnaður í desember árið 2009 af 16 lífeyrissjóðum og síðan bættust 2 aðrir aðilar við. Þessi sjóður, hann starfaði í tæp 10 ár og hann fjárfesti fyrir 43 milljarða króna en hann skilaði eigendum sínum og mun skila þeim alveg 90 milljarða króna. Og það skipti ekki síður máli að koma á fæturnar þessum stór fyrirtækjum sem það voru mjög löskuð eins og Icelandair og fleiri fyrirtækjum að aðkoma lífeyrissjóðanna svona snemma inn í það dæmi strax árunum 2010. Hún hafði þetta gríðarleg áhrif og átti stóran þátt í því að byggja upp eigið fé þessara fyrirtækja og rekstur þeirra á nýjan leik. Lífeyrissjóðakerfið stendur á áratugagamlum merg en margt hefur breyst. Til að mynda hafa kröfur til stjórna og stjórnarmanna lífeyrissjóða verið hertar verulega. Það þekkir Þorbjörn Guðmundsson á eigin reynslu. Hann var í stjórnum lífeyrissjóða í 19 ár, samfellt eða til 2018. Það hafa á þessu tímabili þá má segja að þetta hafi algjörlega umpólast að fara að sitja í stjórn lífeyrissjóðs. Bæði það gerða miklu meiri kröfu til einstaklingana. Þeir þurfa að fara orðið í hæfismat hjá Fjármálaeftirlitinu og þá bæði verið að horfa auðvitað til þeirra sögu þeirra og líka til þekkingar og bara að vera stjórnarmaður í dag, það er miklu meiri vinna heldur en var þegar ég byrjaði. Það er náttúrulega þannig að það eru umfangsmeiri fjárfestingar, það er að fylgjast með öllu fjárfestingu lífeyrissjóðanna, setja sig inn í hvert verkefni og kannski ekki síst það að reyna að byggja upp sína eigin þekkingu og skoðun til þess að láta ekki sérfræðingarna bara algjörlega mata sig. Og ég held að líka það skipti mjög miklu máli fyrir sérfræðingarna að geta átt málefnalega samtal við stjórnarmennina. En þá byggist það á því að stjórnarmennir leggi mikla vinnu í sín störf. Við erum með annað kerfi eftir hrun heldur en fyrir hrun.
það innra starfi hefur verið eflt. Þetta innra eftirlit með ferlum og slíku. Þannig að ég held að við getum bara sagt að við erum með betra kerfi eftir hrun heldur við fyrir hrun. Og ég held að líka sé þetta fullyrða það að menn vanda sig miklu meir í dag heldur við gerða áður. Árið er 2019. Lífeyrissjóðakerfið er öflugur en nokkru sinni fyrr, en lífeyriskerfi landsmann í heild sinni er í vissum skilningi á krossgötum. Eða hvað? Fyrir 50 árum síðan þá var sýnd gríðarleg fyrirhyggja og við eigum eitt öflugasta lífeyrissjóðakerfi sem bara getur og við getum verið mjög stolt af því. En það skiptir mjög miklu máli hvernig verður haldið á málum til framtíðar. Og ég lít svo á að nú séum við á ákveðnum svona tímamótum þar sem að skiptir sköpum hvernig framtíðin verður mótuð varðandi lífeyrissjóðakerfið. Það var þannig að það var svona innbyrðis oft rætt lífeyriskerfi opinberra starfsmanna og svo lífeyrissjóðakerfið á almenna markaðnum og svo þessi frjálsu sjóðir. Á árinu 2017 það var stigið mjög stórt skref í að jafna réttindi opinberra starfsmanna og almenna markaðnum. En nú skiptir líka sköpum hvernig framtíðin verður, varðandi samspilið við almannatryggingar, hvar á að vera val einstaklingsins sem skiptir mjög miklu máli að almenningur áttir sig á því að það beri ábyrgð á hlutunum og taki ákvarðanir og þurfi aðeins að axla ábyrgð á sínu fjármálalæsi og hvernig það leggur upp sinn lífeyrissparnað og sína tryggingar. Samspilið milli þess hvað á að vera þín séreign og hvað á að vera samtrygging. Ég held að samtryggingahugsunin sé eitthvað sem við megum ekki gleyma og skiptir mjög miklu máli fyrir íslenskt samfélag og sátt. Þetta er svona sáttmáli kynslóðanna, hvernig kerfin virka saman. Þannig að það þarf að byggja mjög góðan grunn undir þennan samfélagssáttmála það hvernig lífeyriskerfið þróast til framtíðar, þannig að allir séu sáttir. Ég tel það mjög mikilvægt að fólk kynni sér lífeyrissjóði á sama tíma og það kynni sér aðra hluti þegar það er að stíga sín fyrstu skref inn á vinnumarkað og inn í bara fullorðinslífið. Rétt eins og við kynnum okkur fasteignamarkað og lánaframboð þegar við veljum og kaupum okkar fyrstu fasteign, kynnum okkur réttind og skyldur á vinnumarkaði þegar við tökum fyrstu skrefin þarinn, þá ættum við alveg sömu rökum að kynna okkur lífeyrissjóðina vel og þekkja það í hvaða sjóði við erum að greiða og taka ákvörðun það hvort við ætlum að leggja frekar til hliðar með til dæmis séreignarsparnaði, vegna þess að þetta eru atriði sem að munu skipta okkur öll verulega miklu máli þegar að við förum og hefjum töku ellilífeyris og ákvarðanir sem við tökum í dag geta skipt gríðarlegu máli eftir 30-40 ár. Gríðarlega miklu og það er mjög svekkjandi, væri mjög svekkjandi að vakna upp við það 55-60 ára gamall og átta sig á því að vegna þess að ég tók ekki frá hálfan dag þegar ég var 25 í að kynna mér þetta vel og við hélt svo þeirri þekkingu jafnt og þétt, er ég í mun verri stöðu en ég annars hefði verið og það er of seint að bregðast við. Það sagði ekki bara taka smá Eurovision á þetta. Tíminn líður hratt á gervinatta öld. Hraðar sér hver dag, hraðar sér hver kvöld. Ertu stundum hugsandi yfir öllum gulum miðunum? Þú tekur kannski of mikið út úr gleðibankanum. Ertu pugað þinn, nýttu allt í hnút. Leggur ekkert inn, tekur bara út. Syndir þínar sem þú aldrei tryggðir, sitt í þanganum. Óútleystur tékk í gleðibankanum. Þú
skalt syngja lítið lag lífsgleðina sjálfa í brjósti þér. Og láttu heyra að þú eigir lítið gleðihús, kósí lítið lag sem gæti gripið mig og hvert sem Þú leggur ekki inn í gleðibankann tóman blús. Já, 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 já. Út í eyjum var Einar kaldi, hann hér enn? Hann var öðlingsdrengur, já svona eins og gengur eyjamenn. Í kvenmannsholdið kleip hann soldið, klípur hann enn, það efast jú. Hann sigldi sæinn, svalan æginn, siglir hann enn. Við spyrjum konur og menn, allir saman rallara, rallara. Hann bjargaði sér fyrir björgin fimm, rallara, rallara. Þær báðu hans Einar fimm. Mér sem ég sjá hann Einar kalda, mér sem ég sjá hann Einar hér. Hann þessi kannski búinn að tjalda við hliðin á þér. Mér sem ég sjá hann Einar kalda, mér sem ég sjá hann Einar hér. Hann kannski búinn að tjalda við hliðin á þér. Þegar ég horf á þig, mér finnst ég vera til. Allt verður auðvelt, allt verður einfalt. Getur verið að samanlagðar sálir geti einhverju breytt. Að allt verði yfirstigið, öll náttúrunnar lögmál. Og við svífum loftið, tvær ástfangnar flugvélar. Yfir úthafinu ég elska þig, það sér okkur enginn þar. Og við svífum loftið, tvær ástfangnar flugvélar. Í 5000 fetum ég kissi þig og býst svo til lendingar. Ég man það svo vel, manstu það hvernig ég sveiflaði mér fram og tilbaka í örmunum á mér. Ég man það svo vel. Því þessar minningar kvelja mig, gerðu það, leyf mér að leiða þig. Síðasta skipti aftur í höndina á mér og ekki sleppa. Sýndu mér aftur hvað að elska. Segðu mér að þú finnir ekkert og engan neista og slokknaði í þeim glóðum sem brunnu heitast. Þá rata ég út. Þakka tón og söngva, þau orð sem hljóma, orð sem af gleði ljóma. Hvernig veröld væri ef tónlist væri ekki til? Tæpast ég skil, við erum gerð fyrir dans, söng og spil. Því vil ég þakka tón og söngva og þeirra birt og ír.
gat víst dansað þig fyrr en á gólfi ég gekk. Var farin að syngja áður en máli ég fékk. Og oft hef ég spurt mig hver fyrstu sá það að hljómarnir hitta best í hjartastað og söngin upp fann. Ég vil dásama dýrlinginn þann, því vil ég þakka tón og söngva, þau orð sem hljóma, augu sem af gleði ljóma. Hvernig veröld væri ef tónlist væri ekki til, tæpast ég skil, við erum gerð fyrir dans, söng og spil. Því vil ég þakka tón og söngva og þeirra byrgt og vil. Því vil ég þakka tón og söngva og þeirra byrgt og vil. Takk fyrir. Það fer að líða að lokum hérna hjá okkur. Þetta er búið að vera feikilega fróðlegt finnst mér Jónum Atla Rúnri, þessi myndbönd, mjög svo. Okkur langar að biðja ykkur að gefa afmælisnefndinni gott klapp og við ætlum að tilkynna, að segja nöfnið þeirra, hverjir voru í afmælisnefnd. Það er Þórunn Sveinbjörnsdóttir. Og Arnar Sigmundsson. Hrafn Magnússon. Þorbjörn Guðmundsson. Þórey S. Þórðardóttir. Og svo var Atli Rúnar Halldórsson, hann var nefndinni til halds og traust, svo hann átti líka veg og vanda myndböndunum sem voru sýnd hérna áðan. En við viljum þakka ykkur kærlega fyrir samveruna og langar að lokum að bjóða ykkur að njóta afmælisveitingar sem býð ykkar hérna frammi. Bara til hamingju með afmælið og hafið það gott.